Shalom horas madihita saluhutna mauliate madi tuhata ala tari parropehita satu ari sadarion adorak sotabonaya kaulota nang jumulu mahita tumangi hata ni debata martangi yang mahita mauliate Tuhan diasido tolong ni roham na totong uparsauliu kami di ngulunami kanuk marsada-sada di hosa nguluan di arena tiur arena argai marisa dari hona di leuko di hami so ngontiki parasian di hamili Tuhan to ngadorong so borhatami mangudutia kaulon nami nama ragam nang jumulo hami tumangi honatam satu ngatam patiur konro hadot pikiran nami jala mangaleko di hami hatawon laho mangula di bagasan lomoni roham ngare di hami nang tumangi honatam pakulingi mahami saat di homa daging dokto dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata di ita dari sadarion genet dosian 5 Musa bidualu ayat 10 songonon madidok hatani debata. Ikon paingot-ingoto ni roham tahi jahuba debatam. Ai ibana do na mangaliho gogo tuho mangomo akarte. Asa pahoton padana naong niwarihon na tu akaupum songon na adar sadarion ido sahat na hurian itu hatta di barita perdalanan ni ngulu ni bangso Israel di halongonan dung dibulus na sida laut rara di pabuado di barita ni buku na badiay na tung hatop do bangsoi lupa di panarihono ni debata di ngulu na sida ay cocot do bangsoi marmungut-mungut jala manal soli si Musa na mabuan na sida ruar sian Mesir. Tarimas do debata maradopun bangsoi ala pangalahon na sida iga behona uhum maaka na marmungut-mungut sian bangsoi. Dang boy tolkas sahat rodi tu kanaan. Dinanaing mongotan ni bangsoi matano kanaan disuruh debata masih Musa pasahaton hatana. Asa unang lupa bangsoi na debatado mangaligo kutu na sida asa mangomo na sida di akaarta na pineuk na sida debatado mual ligo kudot pasu-pasu ima debata ni opu ni si Abraham Ishak doho si Jacob naing totong ingot na sida di si asa unang lisuadaho na sida debata jala marbalik rohana sida tu debata na sinoban ni aka bangso na di kanaan. Alanin wain di pakulingi trupukodo nang hita song na tu bangso Israel. Disungguli do hita sa totong taingot. Iyang ngulutta dohot nasa na adong di hita siya debatado sa lugut ne. Ibana do na mga leogogo tu hita dohot ragam ni sileo-lehon. Asa terbaik kita mangomo aka arta na tapeok nuaing. Tapak ke masa luhut neho Bartolomo ni rohani debata asa marsangap marmulia guarna arta hamoraon pangkat dohot jabatan rodi sudina adong dihita unang mapaholang ngulutas yan debata alay lampas solohot diri dohot batu guru hatta mamakapur syai debata amin martangi yang mahita mauliate Tuhan dihatam na kutangihok kami napaingotok kami taringot tu wasom na totong patar di bagasan ngulunami na totong marmudu-muduhon jala manarihon ang kanarikot di pardalanan ng ngulunami ganuk marsada-sada dadalani gogo nami alani hatawon nami mulo tunggu day hami akan ulina denggan di bagasan ngulunami alay tung alani asido tolong ni rohamdoi na totong mian patar di bagasan ngulunami kanuk marsada-sada atau ngajari mahami makamalatehon marhite na totong tau kami mamikiri dohot mangulahon lomoni rohami rapotodimi mahami mangula di ari sadarion jalan naing ma disudi pardalanan ni ngulunami totong patuduh kami tadda ni pakkamoletoron nami disudi dengkan ni basam marhite na totong tao kami Tuhan mangulahon lomo ni rokam. Say marbisuk mahami, lahu mangulaho katam, jala pasu-pasumi ma Tuhan majuluan ni saluhut na. Asatu manggutil hami, di bagasan las ni rohana siyakoy.
saat di homa daging dokto dinami pakubasyon nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Rap madok mahita di tangiang hatopatay. Ali amanami na di bonagijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharejonmu. Say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di banu agijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punah rejaon. Dohot tagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen asin rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohan ni Debata Ama. Dohot persona ni Toti Parbadiama. Na totong madungani hiton sa luhut na. Amen.